Awe nos a trata e lei bo pone di registrashon di ultimate beneficial owners, ta hendenan ku na final di dia ta doño di kompanianan i strukturanan. Esaki ta riba bo pone rekomendashonnan internashonal, den e kaso aki di FATF, Financial Action Task Force, ku ku ta ya a rekomendá Aruba, ta bisa ku ya nos mester ta compliant internashonalmente i e ora ei komo ku nos ta parti di e framework internashonal ei komo pais nos ta operá Den e mundu internashonal nos tin relashonnan internashonal i nos kier ta parti di e komunidat finansiero internashonal. Nos ta perkurá pa Aruba na tur momento ta compliant pa asina transakshonnan internashonal ta garantisá i nos stabilidat finansiero ta ta garantisá. I pa e motibu ei mester hasi dos kambio, un kambio na e Handelsregisterverordening i un kambio na e lei ku ta prevení labamentu di plaka i finansiamentu di terorismo, e LWTF. I mester hasi dos kambionan tékniko den e lei pa asina bo por registrá e UBOsnan, e Ultimate Beneficial Owners, di strukturanan, di kompanianan, i pa asina por hasi compliance mas efektivo i konforme normanan internashonal di FATF. E reunion a bai hopi bon. Mi ta kere ta tin ta tin diálogo hopi bon di diferente parlamentarionan, di diferente frakshon, frakshon di avp, frakshon di mep, frakshon di rais. Nan a hasi preguntanan válido. Ta ta tin mas tantu dos tópiko ku a pidi pa duna un splikashon general, mirando ku e ta un lei tékniko, hurídikamente tékniko, e no ta un materia hopi, bo pone hopi hopi exciting por ta, pero sí hopi importante pa nos ekonomia. Ta importante pa, esei mi kier splika ta ku Ta importante pa nos kumpli ku normanan internashonal pa nos por keda hasi negoshi internashonalmente. Por ehèmpel, si nos no lo hasi esaki, anto bo kai riba un lista negativo, un lista pretu òf bo haya bo haya un review negativo di FATF, e ta afektá bo komo pais, e ta afektá bo komo hurisdikshon di invershon. Bankonan kisas ta bira mas hesitant, kisas a hasi por trigger tiponan di default den kontraktnan. Dus e ta importante pa nos keda hasi esaki. E efecto no ta directo efo, e no ta un proyecto, e no ta infrastructura, pero e ta si e infrastructura legal di nos pais, e framework cu nos mester pa nos por tin un economia cu ta opera bon localmente, pero tambe cu e conexion internacional.